ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon. Malipayon nga pagkaharampang bisan kon mauran nga edisyon. Sige, adi kita han aton taramdan, Ballroom ng Bayan and more. And hi Ate Daisy, ito niyo ka-partner. Pagsugad hini nga oras, alas 5 ngada hiton ka alas 6 sa kulop, tikang hiton Lunes ngada hiton ka Sabado nga adlaw. Thank God it's Friday! Bisan kon mauran, ano, mahulos iton aton kakalsadahan. No, mahagkot iton aton panahon, naduroy na la. So, waray la anay, cancel la kuno anay yana aton gimmick, yana nga Biyernes nga adlaw. Oo nga, no. January 30, 2026, it's payday. Maupay kunta, no, ipahalibway. Kaya la maraot man iton aton panahon, ano? So, waray la anay aton mga outdoor nga mga lakat. Pwede ba kuno, ate, i-cancel? Depende, depende. Basta mga Dudyaganon pa ngani, ano, abi, sa padet ano dida iton panahon. Sige, ingat lang, ingat lang, ano, labi na iton aton mga motorista, aton mga tipauli yana. Tikang aton ira trabaho, aton mga tikang ha eskwelahan. Hinay dida iton aton kalsada, no, kay mauran iton aton panahon. Nakakadugang iton hit, kun habaga, kadelikaduhan hiton risk ba, iton biyahe, ano, nga mauran iton panahon. Depende kuno daman, ate. No, basta iton importante la kasi, ano, in dapat ingat talaga. An ngatanan nga oras, basta nakapot iton manibela. Ay, nasiring pa daman, ano, iton aton mga miyembro hiton Philippine National Police, taas talaga iton mga kaso hiton mga disgrasya ha kakalsadahan, diri la dinhi hiton aton probinsya, region-wide, nationwide. Ngan dapat usa nga masantupan hiton aton mga motorista. Iton ba nga kun madisgrasya, swerte kun makaligtas ka. Pagkatapos naman, kun madisgrasya talaga nga mabuhi, kadako hiton gasto, no? Hi ikaw iton makatudol, hi ikaw iton matudol, gidadako iton gasto hiton hospitalization. So, asya nga dapat maghirot kita, no, didi hiton kakalsadahan talaga. Okay, sige, abrihan ta na aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Para naton maka-partner sa ako pin 1 hour. Ayon, kumusta dida aton mga puro-pangisda adto, baka mohalawod. Sige daw, kun pwede. Kun pwede, basar naman hiton aton naman kahimtang hit aton panahon. Permanente kasi naton inuuna, ano, sitwasyon hiton aton panahon. Labi na kay yana nga weekend. So, bug-os nga Eastern Visayas, Central Visayas, Caraga, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, Camiguin, Misamis Oriental, ngan Davao Oriental. Talaga, mauran iton aton naman panahon. At sarang iton mga pag-uran, madampog iton kalangitan, dara hini nga shear line. Hala, iton Metro Manila naman, affected la hira hiton amihan. So, ito naman nga amihan, yon, tala la iton pagdampog, may-ada naman panalagsa, mga pagtarihte. So, asya ini iton sitwasyon naman o panahon didto naman ha Metro Manila nga area. O, kaupay nira hit ira panahon didto, ano? So, mahagkot la hira, mahagkot. Pero hi kita naman, mahagkot na ngani, mauran pa. So, hirot ha, haton mga magbibiyahe yana, mga tipauli. Iton aton naman kadagatan, kulawan ta daw. Eastern section hiton Southern Luzon, Visayas, 3.4 meters iton kahitaas hiton balod. So, ingat, ingat. Ngani may-ada ngani, ano, distress call hin usa naman nga barko didto dapit ha kuan, didto dapit ha Guiuan, didto hiton may-ada isla. May-ada ba yun? Suluan Island ba yun? Didto it may-ada Suluan Island, harani didto iton kadagatan, may-ada nagpagawas hin, may-ada nagpaabot hin distress status ngada naman hiton aton mga otoridad hiton Philippine Coast Guard dinhi ha Eastern Samar, ano, usa nga barko, Zingguan 11. Mga nahimumutang kuno aton urhi nga impormasyon, nakadi hira 54 nautical miles hiton hilagang silangan hiton Alegria Beach, Santa Monica, Surigao del Norte. So, asya ngani nga gin-aawhag iton ngatanan nga mga adi hiton coastal communities. Ano, kilaw-kilaw ngadto hiton kadagatan, kay bangin amo, bangin aada dapit ha iyo iton nga barko. Ano, nga medyo critical iton sitwasyon kanina han mga udto, ano, nga ira paghatag, pagpadangat hin distress call ngadi han Philippine Coast Guard. Didto dapit hiton may-ada Suluan Island, Guiuan, ano, Eastern Samar. Oras, 18 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Of course, waiting kita hiton aton mga magigin ka-partner online. Magandang afternoon. Kumusta iton iyo panahon dida? Basta didi ha Borongan, mauran na talaga hiya. Pagkatapos naman, didi naman hit Loom River, pag-agi ko didi hiton may-ada tulay. Amo in lubog-lubog na iton salog, Loom River, baga hiya hiton kape nga may-ada cream, no? Baga kuno hiton creamy white, Ate Daisy. So, lubog, no? So, ibig sabihin, mga kuan hiton hiya, tubig tikang didto hiton aton kabukiran, no? Pero so far, waray pa man hiya paghitaas. So, iton aton la paghinaot, ano, nga yana nga weekend, diri magdaro-diretso iton mga pag-uran. Shear line kasi. Aram iton naton, uran it tiya dara. Sige, magandang afternoon iton aton mga ka-ballroom this early. Hin-o iton aada? Jennifer Gulmatico. Happy weekend. Pati Odrago, Ate Isa is saying, "Gandang afternoon, Ate Daisy." Nasiring hi Jennifer, "Hello po, Ate Daisy, maulan at makulimlim. Magdala ng payong." Ba, adi ka talaga yana. Makakauras hiton imo lakat kon wara nimo payong. Oo, para iwas sakit. Importante, ano, nga maupay iton aton panlawas. So, Drago, Ate Isa, nasiring, "Shout out to my Nanay Nini, Tatay Ignas, sa adto ha Barangay Hibacong, watching from Llorente." Sige, magandang afternoon hiton aton mga taga Llorente, East Samar. And hi hiton aton viewers online gihapon. Hi, Eman. Nakauli na kamo? And also, Roslyn Campo Giwan, magandang afternoon. Thank you for joining. And anay daw, no? Ano kuno, Ate Daisy, nga anay daw? May-ada ko la gusto i-share ha iyo. Ano ba kuno iton yana nga adlaw nga Biyernes nga adlaw? National Escape Day. Pwede ngay-an kita umiskapo han yana nga adlaw. Ano, sakto la kunta kasi Biyernes, pero pagdamo talaga iton aton work, dida iton aton mga trabaho. Makuri bayaan, ano. Pero yana kuno is National Escape Day. January 30, 2026. Ano iton karuyag sidngon? Nasiring man didi, some days life asks too much. Today, the National Escape Day. Remember, it's okay to step back, breathe, and give yourself a little escape. Kay may-ada mga adlaw nga, ba, sobra man iton ginaaro ha aton, ano, danay dida iton aton mga trabaho, labi na. So, yana naman nga National Escape Day, aton hinumduman nga diri sala kuno iton pagpahuway hin sa kadali. Umatras ba hin sa kadali, no? Diri sala iton pagginhawa. Ano, hin sa kadali. Ngan tagan iton aton kalugaringan hin gutiay nga escape o higayon nga makapahalibway iton aton naman hunahuna. Kay diri kuno ngatanan nga oras kinahanglan nga sagipo kita. Kay bisan pa ngani kuno iton dagat, may-ada kuno paghubas. Bisan iton adlaw, may katunod. So, ayaw kakonsensya kon karuyag mo anay pumahuway sa kadali. Tikang hiton kakapoy, no? Ginhawa. Ginhawa la anay. O, may-ada kita yana, makakaginhawa kita kasi it's gonna be weekend na naman kasi, di ba? So, magkakamay-ada kita break, tala, didi hiton aton mga work. Although, hi kami naman didi, may-ada man talaga namon work bisan Sabado nga adlaw. Pero, hi ako, naabat ngani naman talaga ak nga sobra iton pressure. Stress, tikang balitaw hiton trabaho. Yun. Naatras dama ak hin tala, ano? Diri man kuno it sala, no? Sometimes kailangan ta mag-recharge, no? Sometimes kailangan ta talaga hin pahuway, hin sa kadali. So, kun naabat kamo hiton, diri sala, no? Yun. Atras anay, tapos baliki na naman. Kun naka-recharge ka na dida, no? Tama, tama, ano? Maupay nga advice. Wala, nasunog pa naman iton uran didi ha Borongan. So, nasiring Eastern Visayas, Central Visayas, di ba upod it Cebu, iton Central Visayas, mauran. Sige, ingat, ingat kamo didto, iman. Denny Abinales, hello, magandang hapon, mga taga Gadgaron, may bukog. Baa, mauran man ini, malagay gud man nga diya na, Ate Daisy. Tapos naman, yun, it kadelikaduhan dada man, ano hiton pagbaha. So, kailangan alertado. As in, yana, masulog iton uran didi ha Borongan. Dagko iton tagaktak hiton uran. Ano nga, natatangad hiton bubong hit istasyon. Ano daw la dida ha iyo? So, nasiring naman hi Ate Isa, giuurani na dama, makarukaturog la. Ada, okay la iton, ano, kasi Biyernes. Ako ngani pag Biyernes nga adlaw, no, pagkakagab-i, yun, nag-iiroy hak antes katurog. And then, dida naman hiton pagmata, pwede naman lumamaw. Kasi Sabado nga adlaw, ano? Sige. Enjoy na la kita ngay-an, stay put na la kamo, ano, kun aada kamo hiton iyo tagsa-tagsa nga panimalay na yana. Diri kaya maupay, ano, igawas. Makahurubiya ba? Makahurubiya. Pero mga burubata pa ngani, asus, bisa pa dayak it nabagyo, ano. Pero balitaw, ingat la, ano. Pero so far, ano, didi naman hiton kanan DOST PAGASA, didi hiton Coast Guard, aton kalawan, iton Coast Guard, kun may-ada nira gale warning nga iginpahamtang. Suspension ba nga magreresulta hiton suspension hiton biyahe ha dagat? Ay, waray. Okay. So, ada la aton ira la pahibaro, ano, notice bahin hin sasakyan nga in distress, no? Nagkikinahanglan hin bulig. Basta may-ada mga distress call nga iginpapaabot, karuyag sidngon makuri iton kabutang, no? Panawagan ngada hiton mga puro panagat. Hala, ini. Tapos nasiring pa naman iton Coast Guard, ano, nga hi kita, labi na ini nga aton mga nagbibiyahe ha dagat, iton aton mga puro pangisda, ginaawhag talaga kita nga sumunod kita kun may-ada mga pahimatngon hiton aton mga awtoridad. Bahin hiton nga mga gale warning ngani, no? Kay delikado talaga it hiya iton kabutang hiton dagat. Peligroso, I mean. Uy, may-ada pa ngani didi upod nga dalugdog. Mag-ura-ura ngani iton dalugdog, maparong kita, ha? Alright. Okay. Tala pa man la, no? Siring na la, Engineer RV, ha, kon kailangan naton pumarong. Kaupay nira nagpapauli na tikang hiton ira work. Sige kami, naruniyan pa. Tapos naman ngadi naman kita hiton aktibidad hiton aton mga kuan, hiton aton mga awtoridad. Basta pahimatngon la, ano, kasi damo iton mga nagpipinanngawat hiton kalubian, damo iton naglulukad bisan diri ira kalubian, damo iton na mga nangunguha hin lubi dida hiton ira katunaan. Maaram kamo nga aton RTGMPS, in may-ada nira naaresto nga nakabayolar hini nga Coconut Preservation Act of 1995. May-ada nira gindakop ha Barangay Garden, kakulop la nga adlaw, January 29. An ira nadakop in ginngaranan la alias Gardo, 55 anyos. Sige, mga dalikyat ini nga mga balita, no? 55 anyos inasaw-an, nga hin usa hiya nga parag-uma, taga Barangay Balud, hiton RTG. Naatubang hiya hin kaso nga, yun na, pagbayolar hini nga Coconut Preservation Act of 1995. So, gindakop hiya hadton mga awtoridad kakulop nga adlaw, iprepresentar ha korte, no? Ngan samtang ha lain naman nga balita, adton aton naman mga kapulisan dida naman ha Balangkayan, nagdumara hira hin road safety lecture dida hadton checkpoint. Kay adi nga mga nangungudong nga diri naagi, kon may-ada checkpoint, ano, nangungudong hit pira la ka distansya iton hirayo tikang naman hiton mga nagdudumara hiton checkpoint. So, it binubuhat yan hiton aton mga awtoridad, just like hiton Balangkayan MPS, aton mga personnel dida, ano, ha pagmangulo ni Police Lieutenant Mario Ali Balais. Ano, nagdumara hira hin briefing, pakigdialogo, mahitungod hin pagpugong hiton mga krimen, tapos safety advisory ngada haton mga motorista nga naagi kuno dida haton ira checkpoint. Ano? Ginlilektsuran hiton aton naman mga awtoridad. Pero dapat pa naman iton lecture yana hit aton mga motorista. Ipakita talaga ha ira ano ba talaga iton nahitatabo kon iginkakatapo hin aksidente, ano? So, kon naaksidente, unang-una, in maswerte kon makaluyo, makaligtas. Pero makaligtas man, may-ada ngani nim kasamdan, kabarian dida hiton lawas, gidadako ida man iton gasto. So, kon ikaw iton makatundog daman, imo daman sasaguton adton imo dida nadisgrasya, no? So, kon ikaw daman iton madisgrasya, may-ada ka ngani hibang dida hiton imo lawas, hi ikaw daman iton mamomroblema hiton gastuson, no? And mahal kaya iton pagpatambal, maaram kita hiton. Tapos nasiring pa gud iton Department of Health, ano, ini nga mga aksidente ha kakalsadahan, dara hiton reckless driving, diri sasaguton hiton insurance, no? Sige, kadiyon ta la anay. Adton mga nagbo-birthday yana nga adlaw, January 30, happy birthday. Adi iton amon regalo nga naapong para ha iyo. Tilawan ta la anay hiton mga nagbo-birthday, sakto la kasi Biyernes nga adlaw, no? An kay Eleanor Nicart. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi. Happy birthday an kay Eleanor ni Card. Nga kabubuwason. Asan Kitorio, happy birthday. Ay, kan Lubin ni Card naman yana birthday. Happy, happy birthday. So, yun, adton akon mga friends yana, iton ira kaadlawan, pero bisan pa iton aton dida listener nga nagsasalin-urog iton iya birthday, malipayon nga kumpleanyo, tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more. Ano man, kumusta dida iton iyo uran? It didi ha Borongan nga uran, iton ngani nga bagat di pati huraw. Asya it hiya nga klase. And Maria Moralios, thank you for joining. Happy weekend. Roxy Lalosa, happy watching, ha. And Nining, thank you gihapon for joining. Sige, basta, mga nagbo-birthday, malipayon nga birthday, tikang didi ha amon, ha Radyo Pilipinas, Borongan. Hala, hin-o pa ito na-join ha aton yana nga oras? Ha aton program, Andag Marlon. Upay nga kulop, Borongan, watching from Novelita, Cavite. Sige, basta mauran iton aton panahon, didi ha aton. Apektado, dara hiton shear line, mauran, tapos mahagkot, yupay igkinirugtol, no? Pero kay may-ada ta man work, tapos Biyernes na pa nga adlaw, ano? Maupay talaga ig-relax. Sige. Dennis Montances, good afternoon. Ate, labi na iton mga taga-Este. Sugad man liwat dida ha Barangay Tabo, San Policarpo, Eastern Samar, nga didto an akon mga kabugtoan kag anak, kapaturan, labi na ta akon panganay, hi John Michael Montances, sirot kita nga tanan. God bless. Tikang kan Dennis, Eric Lim, hi po, mapa-shoutout po didi ha Barangay ha Boracay. Hi, Eric. Ano, kumusta na kamo dida? An aton mga taga Eastern Samar State University. OJT, mga graduating students ha BS Hospitality Management, tama? No? Oh, aadto la hira ha Boracay nag-o-OJT. On the job training. Ano, kumusta? Hi Andre, masuliton ngipon. Balitaw. Sige ka, kuan na la niyo didto panginanoa, balitaw. No? Thank you, Eric, for joining. I hope nag-e-enjoy kamo dida. Damo la pa naman ito nira mga istorya, magpakatatawa, no? Dida iton ira, ano naman kuno ati iton ira mga trabaho iton mga na-OJT nga mga graduating students iton Eastern Samar State University nga adto yana ha Boracay. Yaada hira hiton hotel, no? Danay hira mga bellboy, bell girls, no? Tapos danay adi hira hiton housekeeping, oh, iton pag-arrange, paghihimos dida hiton kwarto hiton mga hotel, di ba? Ira iton makakaturugan, pagde-design. Kakaturugan hiton mga bisita, danay yaadto naman hira daman hiton, ano iton hira, dining area nga it ira assignment, nagwe-waiter, no? Tapos naman di ngani paragbuhat hiton nga gigdadagko nga malita hiton mga turista. Iyon. Asya it iton ira pira didto nga kuan, pira didto nga trabaho, ano? Exposure hiton trabaho dida hiton nga mga resort. And Denny Abinales, hello, magandang afternoon, mga taga-Gadgaran, may bukog. Ay, ato na ini nabasa kanina, ano? Baa, mauran man ini. Malagay. Uy, bakit, please stand by? Anong nangyari, Engineer RV? Basta, yana didi ha Borongan masulog. Ay, ngayon para didi hiton aton mga kasangkayan, ha. Kon waray duman niyo time hiton ba nga pagkulaw hiton aton program, kasi busy man kamo, no, wara niyo time pagkulaw online. Iton iyo mga cellphone, iton nga Android, iton iyo nga smartphone, pwede himuon hiya nga kuan, pwede niyo himuon nga radyo para maka-monitor kamo hit mga programs hit aton istasyon, tikang hit pagsa-sign on, ngada hiton pagsa-sign off. Sign on, alas 4 hiton aga, ngada na hiton ka alas 7 hiton gab-i, ano? So, pinaagi hiton PBS receiver nga application nga iyo igda-download, no? Pwede mahimo nga radyo iton iyo mga cellphone. Baga la kami ta adi ha Eastern Samar, no? Nga naabot hiton signal hiton aton naman tower didi hiton aton istasyon. Yana dara hini nga application, bisan adto pa kamo hiton kaluyo nga dapit hiton kalibutan, basta may-ada la internet connection, kaya ma-reach, ano, hiton Radyo Pilipinas Borongan. An aada na gihapon kita TikTok. Follow Radyo Pilipinas Borongan ha TikTok and YouTube. Para han aton mga importante nga balita, impormasyon. And Ruby Rivera Gulyes, upay nga kulop, ate, shout out mga taga Barangay Bunghon, Dolores. Mauran na kulop. Pamati ko, mauran ini nga weekend. Ano, diri la ada kulop. Kasi yana pala ini nga shear line. Ta kay pag nabutho ini nga shear line, na-take kaya hiya hin days. Ngada hiton ka wawara. Tatay Noel Descar, good afternoon. Happy Ballroom ng Bayan and more. Watching didi ha Divinobo Island. Mauran didi, baha na daman ngadi, hihi. Ungod. God bless sa aton nga tanan. Ha Divinobo? Siguro mabalod ti pakada, Tay Noel. Alright, antes kita mawaraan hiton oras, ngadi na kita hiton aton mapasayaw yana nga oras. Alright, nasiring hi Tatay Noel Discar. Madagat-dagat, ate, pagtabok ngada Divinobo Island. Eksakto la nga naglulukso-lukso it pambot. Makaradlok it hiya. Ingat la, no, hadton mga matabok ngada hiton mga isla. Waray gad abiso para hin suspension hiton biyahe, pero hirot la kamo, ano, labi na hiton gudti nga mga sasakyan. Pati na iton aton dida mga puro pangisda, no? Wow, baga it hinuraw. Ay, kulawan to daman, ano, iton Eastern Samar Electric Cooperative, kun may-ada ba anunsyo hin kuan, power interruption kasi Sabado buwas nga adlaw, di ba? Nagkamay-ada la kanina hin emergency nga power interruption didto dapit ha Sulangan ha Guiuan. Pero yana, waray. So, nag-expect kita hin dire-diretso, ano, nga serbisyo elektrisidad yana nga weekend. Tikang hiton Eastern Samar Electric Cooperative. May-ada na la kita 10 minutos ugsa mag-alas 6. And pa-ballroom. Nga diton Memorasyon family, ha Barangay Pagbabangnan, San Julian. Tatay Ingo Hasulat, magandang afternoon. Sayawi na la para mahuwas it hagkot. Naghitaas man ngay-an, ano, adton taripa han kuryente. Yana nga bulan hiton Enero. Hala, harwa taas pa daman, 1.76. Bakit ngayon ko lang na-notice, Eastern Samar Electric Cooperative? Baa, baa, baa. 1.76. So, ano yung cause? Generation system charge. Naghitaas. Tikang ha 6.19 kada kilowatt hour, yana 7.77. So, expect hin mahitaas nga baraydan hiton aton elektrisidad bisan kon, ay, hiton aton power bill, bisan kon parehas la an aton consumption han December, ngada hit yana naman nga January, ano? Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos ha pan-Biyernes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and more. So, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon naging ka-partner, Engineer RV De Dios. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring gidam-i nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga gab-i. God bless everyone. Happy weekend. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para han aton mga balita yana. Syahan, proyekto nga Green Minds nga nagduduso hin environmental awareness sa mga kabataan, opisyal nga iginlunsad han local government unit han Maslog. Aadi an aton report. Dungan ha pagtigaman han Zero Waste Month yana nga bulan han Enero, iginlunsad han Municipal Environment and Natural Resources Office kon MENRO han bungto han Maslog an kampanya nga Green Minds, Clean Schools, RA 9003 Information and Education Campaign. Ini in gindumara ha Maslog National High School han Enero 27. An nasabi nga aktibidad nga gintambungan hin mga magturutdo ngan estudyante ha senior high school in may panuyoan nga parig-unon an hibaro ha pag-ataman han kalibungan ngan an husto nga pagburublag han mga basura o waste segregation subay han Ecological Solid Waste Management Act. Ini nga inisyatibo in dako nga suporta ha adbokasiya han bungto, an Gios Masluganon, nga nagpapakita han kultura hin disiplina, proteksyon ha kalibungan, ngan kolektibo nga obligasyon han tagsa nga bungtohanon. Ha iya mensahe, gintagusian ni Dr. Geoffrey Balaka, Master Teacher 2 ngan Senior High School Coordinator, an mga partisipante. Iya gintagan hin diin an kritikal nga papel han kabataan ngan mga magturutdo ha pagkab-ot hin usa nga zero waste community. Samtang ginpangunahan naman ni Mr. Gilbert Nugit, Municipal Environment and Natural Resources Officer, an diskusyon mahitungod han RA 9003. Dida iya igin-esplikar an importansya han waste reduction o pag-iban han basura, proper segregation o husto nga pagburublag han basura, recycling o otro nga paggamit, ngan shared responsibility o burublig nga obligasyon para han kalibungan. Usa han pinakamahinungdanon nga parte han okasyon, amo an pag-organisar han Green Minds Club. Ini nga organisasyon ha sulod han eskwelahan, amo an magsiserbi nga plataporma han mga estudyante agod magin aktibo nga boses han environmental sustainability. Pormal nga nanumpa an mga miyembro han ira oath of membership and commitment komo mga batan-on nga parapanalipod han kalibungan. Gintapos an programa pinaagi hin mensahe hin suporta tikang kan Miss Brenda Acol, principal han Maslog National High School. Dida iya ginpatapod an waray paglubad nga kooperasyon han eskwelahan ha mga programa han gobyerno para han kaupayan han kalibungan. Pinaagi hini nga kampanya, naglalaom an MENRO nga an disiplina ngan paghigugma han kalibungan in magtitikang ha sulod han mga eskwelahan ngan madaloy ha bug-os nga komunidad. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Samtang ha lain naman nga balita, Regional Mobile Force Battalion 8, igindeklarar nga Best Regional Mobile Force han Philippine National Police ha bug-os nga Pilipinas. Aadi an report. Dako nga dungog an nakuha han Police Regional Office 8 matapos kilal-on an Mobile Force Battalion komo Best Regional Mobile Force Battalion han Philippine National Police ha bug-os nga Pilipinas. Iginhatag an nasabi nga pasidungog han Enero 29 ha selebrasyon han PNP Day 2026 ha Camp Crame, Quezon City. Ini nga anibersaryo in paghatag hin dungog ha katukod han Philippine National Police ngan pagkilala han darayawon nga serbisyo han mga unit ngan personnel han PNP ha ngatanan nga dapit han nasod. Ginpili an mga nagdaog basar haton istrikto nga mga suklanan o parameters, sugad han operational effectiveness o kabiho ha mga operasyon kontra krimen, disiplina ngan propesyonalismo o ha taas nga kalidad ha pamatasan han mga miyembro, community responsiveness o adton maupay nga pagresponde ngan pakigsumpayan ha komunidad ngan PNP standards compliance o consistent nga pagsunod ha mga aludaydayan ngan polisiya han PNP. Best Regional Mobile Force Battalion, Regional Mobile Force Battalion 8. The award will be received by Police Lieutenant Colonel Dionisio Maestre Jr., Force Commander. Kasumpay hini, nagpaabot han iya mapaso nga paglamano hi Police Brigadier General Jason Capoy, Regional Director han PRO 8, ha bug-os nga puwersa han RMFB. Siring niya, ini nga award in kamatuoran han pagburublig ngan dedikasyon han tagsa nga miyembro han batalyon. Nagpasalamat gihapon an istihanon nga battalion commander han RMFB 8, nga hi Police Lieutenant Colonel Dionisio Maestre Jr., ha pamunuan han PNP ngan PRO 8 para ha paggiya ngan pagtapod nga iginhatag ha ira unit, nga amo nagserbi nga inspirasyon nga magtrabaho hin may integridad. Ini nga kadaugan han Regional Mobile Force Battalion 8 in dako nga dungog para han Sinirangan Visayas nga nagsiserbi yana nga ehemplo ha bug-os nga linya han PNP ha nasod. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko.